Soliloquy patung. Aku kayu tak bernilai, kau lukai dengan pisau sehabis diasah. Dari hari ke perih ku tahan, terus kau sileti aku jadi garis-garis, jadi bentuk, jadi rupa yang kau inginkan. Aku kayu tak bernilai, aku patung berharga, gadis yang dirindu, tercipta dari serpihan sembah Tuhan. Improvisasi 1. Pungutlah sisa kehidupan yang terbuang itu, sebab hanya yang tersisa bagianmu. Santan dan ampas telah terpisah sebelum liarmu tumpah dari lambung dan menyungai ke langit itu. Tempat kelaparan bermuara, mendupakan hidup yang tertapa untukmu. Tak lebih senasib Ahasveros dalam zaman pasar ini mengembara tak kenal. Improvisasi 2. Tak perlulah kita tertawa dan bermimpi sejenak saja demi melupakan periuk yang telanjur terbalik di dapur dan anak-anak mengunyah daun jambu untuk obat pengempis perut kembung. Kalau aku boleh tertawa dan bermanja, kalau aku boleh menidurkan kecompangan ini di perutmu itu, kalau aku boleh membuka album perkawinan kita, sebenarnya kita masih punya keceriaan. Tapi benarkah keceriaan dan kebahagiaan itu milik kita? Kita belum memiliki sepenuhnya desismu. Soalnya kau belum mau merajakan ketenangan dan menjajakan senyum yang tak setiap orang memilikinya. Ombakkanlah itu setiap saat. Tuhan berserta orang yang sabar. 1985. Epitaf. Ada yang tak sempat terucap, getar ari-ari yang terputus dari pusatku ketika tanah ditimbunkan, ketika palka dikuakkan dan payung hitam menguncup. Lalu sebongkah kayu ditancapkan di atas kepalanya, menyilang langkah. 18 November 86. Doa jenazah. Aroma bunga, aroma dupa dan wangi sayur yang ditawarkan dari sudut-sudut rumah ini, kuharap jangan dihidangkan di atas piring kerandaku. Lalu turunkan muatan, buka palpa dan kuburkan kepasrahanmu. Beri jalan aku kembali kepadanya tanpa asap dupa, tanpa pesta. 86. Aku baca lembaran-lembaran koran 1 Amsal. Aku baca lembaran-lembaran koran dan pada setiap kolom kusimak dunia yang terluka oleh bibirmu. Bahkan hingga ke halaman sebelah ada pisaumu bermandi darah terkapar, atau cinta yang diwujudkan pada iklanmu.
Sia-sia membaca rahasia duniamu, dan pada setiap kolom aku mengukur luas kubur, atau kaveling penawaran, atau bahasa sanjungmu. Lantas bibirmu, lipstikmu yang merah merayuku untuk merobek. Kecuali dendam, ya Allah, aku melihat tubuhku tersayat di setiap lembaran-lembaran koran tak bergerak. Aku membacanya, aku menyimaknya. Aku membaca lautan darah, aku membaca musim-musim kemarau yang membantai taman bunga. Pada setiap kolom dan halaman, anyir bibirmu menusuk nuraniku. Tapi karena bibirmu pula, aku kasmaran dan patah hati. 87. Membaca bahasa sunyi. Seperti kayu aku ikhlas dibakar. Dari waktu ke waktu tubuhku hitam menjadi arang, lebur dalam bara dan abu di dasar tungku kehidupanmu. Aku membaca bahasa sunyi. Dari waktu ke waktu ku hikmati bara dan abu. Pada setiap sujud ku sebut ketiadaan, melengkapkan arti gerimis yang gugur di taman-taman atas nama kedamaian. Aku membaca bahasa sunyi, sehabis bara menggenapkan tubuhku menjadi arang. Di dasar tungku kehidupanmu, aku lebur dalam zikir panjang, mengaji rahasia tanganmu. Seperti kayu, aku pun ikhlas dibakar, lebur dalam bara dan abu. Di dasar tungku kehidupanmu, aku terus-terusan sujud menciumi tanah. Oh, telah kubaca bahasa sunyi di tengah-tengah pikuk bumi yang tidak menawarkan istirahat dan kedamaian. Begitu bara membakar hingga aku lebur ke dalam sujud dan zikir. Ke dalam sujud dan zikir. 1989. Ingin kusuarakan Ingin kusuarakan apa saja di sini, tapi angin punya telinga dan kata-kata. Bahkan lampu-lampu taman ini akan merekam dan menyuarakan kembali dengan bahasa lain. Lalu dinding memagar tubuhku. Kesepian yang mendekam. Ingin kumerdekakan apa saja di sini, tapi burung tak punya lagi sarang yang tentram. Pohon-pohon telah memburu kota demi kota, mengubah ketentraman jadi kegaduhan. Dan asap yang dimuntahkan beribu cerobong pabrik adalah oksigenku setiap waktu. Aku merokok limbah serta mengunyah beton. Ingin kutulis apa saja di sini, tapi koran tak lagi punya suara. 1000 iklan memadati halaman demi halamannya, seperti gula-gula yang dikunyah anak-anakku. Aku hanya membaca bahasa angin di sana, kemudian meliuk di balik bendera setengah tiang, kemudian hening. Ingin kusuarakan kembali kemerdekaan di sini tanpa granat dan senapan. Ingin kuteriakkan penderitaan burung yang kehilangan kebebasan terbang. Hingga di udara yang terbuka tak akan ada lagi kecemasan.
1994. Dari kapling 2 meter persegi, membaca teater kita. Belati itu, ranjang yang bergoyang itu, sudah jadi televisi yang berjalan ke panggung. Lantas, aku jadi luka melihat peradaban instan yang kau tawarkan. Lantas, sejarah terus berulang, ditulis dari dalam rumah, bahkan dari balik kelambu, ketika lelaki dan perempuan itu menyulamnya dan kita mengenakannya, membawanya ke jalan-jalan, kemudian menulisnya di lembar-lembar koran, juga di roll film yang diputar di bioskop maupun kaca televisi. Belati itu, darah itu, persetubuhan itu mengulang-ulang dalam layar kaca dan bioskop, hingga jadi bahasa lain dari peradaban yang juga diam-diam telah memasuki kafling demi kafling yang aku dan kau sama-sama merasakannya. Lantas belati itu, percintaan itu makin jadi bahasa sehari-hari. Begitu anak-anak televisi jadi konser besar. Surabaya, Lampung, 1996. Aku tandai tai lalatmu dari dunia kanak-kanak yang tak akan pernah terhapus bilangan. Sampai hafal benar aku pada lekuk dan gerakmu, seperti aku mengenal tubuhku sendiri. Dari akar dan batang rumputan yang pernah kita petik dulu, kini telah pula jadi pohon, menahan terik, menepis gerimis, supaya tak sampai menggores tanda di tubuhmu. Tahi lalat itu, yang senantiasa ku ingat dan jadi ciri kemana engkau merantau. Tahi lalat yang tumbuh dari dunia kanak-kanak itu akan selalu kuingat, bahkan jadi bunga setiap kali aku tertidur. Meski tak beraroma, akan kuhidupi pola lekuk dan gerakmu dalam gerakku pula. Lalu aku menari di antara tanah yang subur bagi mekarnya perjalanan ini. Ya, aku tandai tahi lalatmu yang masih kukenang dari dunia kanak-kanak kita, seperti sebuah album, sebagaimana kita menyatu dalam rumah tangga besar, lalu bercakap-cakap tentang terik dan gerimis dalam hidangan di piring saat pagi dan petang. Tengah malam, telepon berdering. SCB. Tengah malam, telepon darimu berdering. Aku berbenah, juga kamar dan ranjang yang penuh nohta dan kusut. Tunggu sebentar, aku hendak ke kamar mandi dulu. Setelah itu menjemputmu. Namun kau berang. Tak sabar menantiku, sikat gigi dan basahi rambut. Aku ingin kencing dulu, teriakku. Tentu kau dengar ocehanku, tapi kau tetap ingin segera. Apa yang bisa kuberikan padamu?
Jawaban-jawaban yang membuatmu tersenyum. Tengah malam, dering telepon darimu memanggilku untuk segera datang. Tak harus berias, aku akan menemuimu, menerimamu. Katamu, aku kini sungguh cemas. Akhir April, awal Mei 2001. Seperti kematian. Aku dapati kematian tiap gali rahasia perempuan. Serupa mendung di wajahmu, aku hanya rasakan aroma peluhmu. Lalu mata, bibir yang anggur sebagai kanal dingin. Sesunyi pelataran ini buatku mendesah. Ku gotong berwaktu-waktu mencapai pendakian dan membongkarnya di kanal ini. Tapi sudah berapa jauh aku membara. Berapa lubang ku gali mencari temu rahasia. Engkau perempuan, rahasia yang sulit diselami, seperti kematian yang kurasakan setiap petang 2004. Dulu aku minta mati di laut. Aku ingin lari dari laut sejak ia tak lagi memberi kehangatan. Dulu aku minta mati di laut, dalam gemuruh gelombang, dilempar ke pulau tak bernama. Tapi kini aku berharap diranjang kuhabiskan hidupku, dikubur dengan namaku di nisan. Aku bukan perenang ulung, sebab itu aku menolak sewaktu kau mengajakku suatu sore kelabu dengan penuh rayu. Diranjang, aku mau berenang, kataku dengan rayuan pula. Biar matiku menyediakan sejengkal tanah untuk nisan yang menulis nama dan kenangan. Lalu ilalang membuat cantik istanaku, juga wangi bunga yang selalu meruap. Kau tertawa. Di laut pun kita mati, ada nisan yang mengekalkan nama katamu. Sebab karang sudah lama pula rindu pada nama-nama. Maka marilah ke laut, berenang hingga ke lumut. Aku akan menepis maut jika datang memagut. Lanjutmu sambil melambai. Tapi sayang, ku mau ranjang jadi lautan. Aku berenang dan terkubur di bawah nisan, mengekalkan ihwalku. 23 November 2004. Mati di laut mana? Di kamar gelap ini. Kau menjelma jadi boneka, rebah di sudut ranjang, menatap langit-langit hitam. Napasmu jadi lautan, menggelombang syahwat, mengantar kapal ke pelabuhan. Dalam getar arloji, kukirimkan pula napasku, jadi gelombang, menggerakkan layar syahwat, memutarkan kelamin menuju pelabuhan.
Sebentar, pantai serasa masih di benak. Tubuh masih mengekalkan bau pasir. Aku belum berani meninggalkan bau sungai. Aku belum berani meninggalkan bau sungai dan wangi tanah gelap. Kabut luruh, kamar makin pekat, dan kau menjelma jadi boneka di sudut ranjang. Tapi bukan aku di sisimu, bukan perahu ini. Entah kau akan mati di laut mana. 2003. Pesta Kemilau. Sebuah malam kutitipkan di parasmu, rambutmu yang terikat mencatat namaku. Cintaku tertunda, malam melesat jauh. Aku datang saat waktu risau, ranjang berkarat ditinggal tubuh. Selalu saja aku terlambat menangkap si syarat dan getar malam. Sebuah malam, setiap malam aku menunggu butir embun luruh dari parasmu, dan namaku yang tercatat di rambutmu mengurai sebagai jalan. Aku pun menitinya menuju taman atau tertanam di ranjang. Seperti ibu bapakku yang kawin di musim hujan, pesta Kemilau semalaman. Kau tak juga memberi sehelai waktu untuk mewarnai ubanku. Sebuah malam tak pernah datang menitipkan pelangi atau kembang matahari sore hari. Saat laut berombak hingga ke bibir pantai, memukuli batu-batu, juga dinding pembatas. Duduk kita menghitung tapak senja. Sebuah malam kembali lari dan aku tak sabar mengejar esok. Ketika ku bangun, tubuh mukaku dalam pelukan batu. 2003. Tubuh basah. Tubuh basah, waktu mendesah, daki jalan gelap bagai kuda berpacu. Paculah, pacu jalan berbatu ini agar segera sampai di puncak. Usah pandang masa silam yang mencipta perkelahian. Di jalan ini percayakan pada kuda agar sampai di segala puncak. Tubuh basah, hujan dalam diri, selimut menanti untuk kita bergumul. Sekali lagi, muntah ludahmu, hilang lidahku, ke sungai-sungai mencipta benih bagi pohon untuk para peri. Dan dari tubuhmu mendesis ular dari masa lalu yang pernah kutangkap. Ular itu kini mendekam dalam hati kita, melata di jalan menuju puncak. 30 Juni 2003. Sebelum menjadi kisah, akankah kau pinjamkan lagi langkahku? Orang-orang masih lalu lalang. Sepagi ini matahari tersenyum. Kulihat kau masih mengulum, entah kabut, entah embun.
Dan masih bukit itu juga kau akan tuju, aku akan capai berbasuh angin, rindu yang amat ingin. Kau bersemayam di puncak itu, sedang aku menggeliat sambil menuruni lereng, kembali selepas lengking. Akan kupinjam lagikah langkah? Kunaiki puncak itu, bukit yang kau cipta semalam dengan beribu-ribu mimpi sebelum jadi kisah sebagai silam. 12 September 2004. Kota penuh sarang laba-laba. Peduli apa pada nama? Tanganmu merangkai sarang laba-laba. Pekat. Di setiap panggil, hingga hilang gema, aku buru tanda. Tapi lelaki itu selamat dari rencana pembunuhan oleh sulaman liur laba-laba sebelum masuk, setelah mereka kehilangan jejak. Mengintip berbagai doa, tak juga jumpa bunda menimang buah kasih. Kekasih Tuhan terlunta di setiap dinding, mengabarkan para hewan hilang di hutan-hutan. Peduli apa pada nama? Kau hanyalah pecundang, pulang dengan gamang untuk mengenali kota penuh sarang laba-laba. Lengang setiap kau panggil, andai kau pulang tanpa pongah, lampu-lampu kota bercahaya di wajahmu. Kata bunda yang kini kehilangan cinta. Hujan dari cerita yang lain. 1. Langkahmu menjauh, ingin menanam hujan di dalam akar pepohonan, lalu menulis dingin di dahan. Kau tahu hari sudah amat jauh dari rembulan, tapi warna perak rambutmu masih melambai. Aduhai, jangan lupakan ciuman sebelum pagi datang ketika kau merapat di bantal. Ketiak pagi meruap amis dari keringat waktu saat hujan bercampur garam dan tenggelam di bawah pohon. Tapi beri aku parit untuk mengalirkan bau tubuhmu, ketiak yang dipenuhi keringat saat siang pekat. Dan usah ulangi perjalanan. Hujan telah menanam usiamu di akar, di batang, di dahan yang akan tumbuh esok sebelum terbit matahari. Kini, diamlah selagi hujan menanam waktu dari cerita lain rahasia. 2. Demikianlah hujan berwarna putih pagi ini ke pelukku. Di matamu cuaca berkabut dan jalan menyusut. Kususuri lorong yang terasa jauh, alangkah jauh. Di pipimu kulihat bentangan hujan seperti sayap-sayap burung yang menanti pemurung meluruh sebagai sepi. Aku tenggelam. 24 April 15 Mei 2005.